Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 13, a neu 54 pan 58na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah ama i khua Nazareth ah thu a genna thu, a khuapihte in ah a san nop lohna thu i thei hi. Tua in eite bang hong lak hiam? Amaute in ah Topa Jesu thugen pen hoihsa mahmah hi. Tua manin ah lamdang sa in ah, hih pa in hih bang pilna koi pan ngah ahi hiam? Hih bang vangliatna koi pan ngah ahi hiam? Amah in khutsiampa tapa hi lo ahi hiam? A nu Maria a kici nu hi lo ahi hiam? James, Joseph, Simon le Judah te ama sanggam hi lo hiam ci-in ah, tua bangin ah lamdang na sa hi. Tua khit ciangin ah a tawpna Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, kamsangte in amau khua le amau inn sim loh mundang tengah zahtakna a ngah uh hi ci-in ah a gen hi. Tua khit teh amaute uplahna hangin tua lai-ah na lamdang tampi bawl lo hi ci. Tuni-in ah i et ciangin ah hih Nazareth khuamite in ah Topa Jesu tungah upna kician nei lo. Amaute in ah mihing ahihna bekin mu in ah Joseph i tapa, Tonu Maria i tapa, tuate bekin mu ahih manin a thugen pen um nuam lo, sang nuam lo hi. Tua ahih manin amaute tungah supna piang hi. Phattuamna ngah zo lo hi. Tuni-in ah leitung mite i nuntaknate i et ciangin ah i kim i pam panin ah Pasian in eite ading na hoih na pha tampi hong hilh hi. I nu i pa tung pan, i lawm le gual tung pan, i veng le i pam tung pan. Ahi zongin ah khat veivei ciang eite in ah tuate thupi sak lo, pi bawl lo, simmawh bawlin i om ciangin ah ei adingin ah supna piang hi ci. Tuni Lai Siangtho in theisak hi. Khat veivei ciang a mi mahmah in en in ah tuate thugen limlim sang nuam lo cih bangin ah leitung mite lungtang om thei hi. Tua ahih manin thuman ta le thuman ta kei leh minam vai, beh le phung vai ahih nak leh i et theihte thu kimang in ah i et theih lohte thugen bangbang a gen zong a nial mi tampi i omna thu zong tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah Topa Pasian in ah ei mikim tungah itna tawh hong hilh in ah telsiam nadingin ah pilna hong pia hi. Ahi zongin ah tuni-in ah mi tampi takin i zangkhial hi. I zatkhialhna manin ah supna tampi a pianna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Topa Jesu zong a khuapihte in ah na um lo, a thugente na sang nuam lo, na zui nuam lo ahih manin ah amaute in ah supna ngah hi. Tuni-in ah nang le kei zong ki-en ni. Pasian thu i san ding pen, i theih ding pen baih mahmah ta hi. Ahi zongin ah tuni tuhun laitakin ah Pasian thu zuih ding sang, Pasian thukham zuih ding sangin ah hih a pualam a mi i a pi muh cawnia ahihte a peuh mi tampi in ah zuih sawm zaw, nuntakpih nuam zaw ahih manin leitung ading bek tham lo kha ading nangawnin ah i supna tampi om hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua manin ah eite i nuntaknate kingaihsun in ah bang thu uphuai hiam? Thuman thutak pen Pasian in hong hilh hi. Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Pasian thukhamte hong pia hi. Dawi gilote a zo dingin ah pawlpi hong phuan hi. Tua pawlpi pen hell khuap kongkhakte in zo lo ding hi ci-in ah deih phatakin ah Lai Siangtho sungah hong gen hi. Ahi zong tuni mi pawlkhatte in ah pawlpi kisam lo hi a ci om hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah Pasian deihna tawh kilehbulh a thugente a um i tam ciangin ah siatna tam hong piang hi. Hoih lohna tam hong piang hi. Mawhna a bawl mi hong kibehlap hi. Mawhna a bawl hang mawhna ahih lam zong a thei lo mi hong kibehlap hi. Tua in ah supna tampi hong piangsak hi. Tuate bang hang, tel nadingin ah pilna siamna nei mah ta lehang, zak nadingin ah bil nei in za mah ta lehang, up sawm lo i hih manin ah supna tampi hong piang hi cih thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin kong it ute naute, Tuni in ah eite in ah i zak Pasian thute limtak kan in ah, Lai Siangthote zui-in Pasian kammalte nuntakpih in, Topa Jesu pen Pasian ahihna le mihing ahihna phawk in ah, amah hilh thute i zuih a i nuntakpih leh eite a hampha ding i hi hi. I up kei a i nuntakpih kei leh ei kiangah na lamdang piang lo ding, eite ading phattuamna om lo ding hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua manin ah eite in ah thu i zakte, Pasian kammalte a uphuai le a uphuai lote hoihtakin khentel thei in, Topa Jesu deihna bangin ah a gamta zote i zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.